Mayap at magrasyang abak po kay katamungan, at syuta na po king kapat ng Domingo ning Kwaresma. At kambeda po rin kay katamong pansariling kapagnasan kaniting misa, iabetala po ding makatuki. Para king kapasalamatan dari, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mayor Rodencio Gonzalez and family, Celi Francisco Zeller and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Leonor Salazar, Virginia Sumanag, Rosel Montemayor, Charito Obsequia, Monica De Leon, Joy Manalo, Michael Alfaro, Esperidion Kayanan, Ranilo Dirit, Celia Lagason, Belia Trinidad, Mark Antonio, Arjan Manalo, Merily Manalang, Pope Francis, Felipe N. Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark Clener Bayani, Brother Pat Ahos, Father Rolando Gopez, Rosario Di Marucot. Para king special intention dari, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ning Torres, Engineer Jesus Punsalan, Gemma Lumba, Mayor Teddy Tumang, Ariel Josefina and Joshua Joriel Macabali, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Ditz and Lita David and family, Father Raymond Reyes, Father Fernando David, Father Ryan Sumang, Norma Fajardo, at Alexander Serrano. Para king Kaladwadari, Domingo Sr., Alfredo Sr., Domingo Jr., Lizelle, Carmelo, Father Pablo, Jenaline Freal, Lorna, Purita, Ofelia, at ding sa Blancaladua king Purgatorio.
po ng Anak, ang po ng Banal na Espiritu, ang grasya ng ginutamang Jesucristo, ang lugod ng Diyos, ating pamakyago ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, mayapayabak kay kaingan po, o inining pang-apat na Domingo ng panahon ng Kwaresma, ang panahon na pagsadyantaya, ang pekamaulang diling, pyesa tamang ting Katoliko, ang pangasubi ng mebye ng apong Ginoo. At mga tabi, betayong patampang pagmasusya ni tiya, minanta dapat pagkalungkutan, di nga namang kasalanan nga gawa tamo, manyatapan tao at pakalulu, king apong Ginoo. Ikang may tuburan, ban pakayapan mula, ring pagpikasalang sisisi, Ginoo pakalulu. Ikang dinatang, bamulang ausan sumisi, ring makasalanan, Kristo pakalulu. Ikang mamilatan wananing ipa, bana kaming patawaran, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad ring kasalanan tamo, idala na katamo sana, king biye, alangang manalangin tamo. O Diyos sa ipami, king kapamilataning amano mo, tingka mo, ing makapagmulala ng pangasot keka ning ketawan. Ipagkalubos sana, king imbanal na kapulungan mong Kristiyano, kambining matatangan ng debosyon, aling mabiyakasal pantayanan, pamalagwana ng misadsad, karing daratang ng kapagmasusyan. Itiadan mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ang anak mo, ang mabibiye ang mag-ari kambe mo, king kametungan ng Banal Espiritu, manggaman king alangangga. Pamamasang ibad, king libro ng Oswe. Nga ng Ginoo kang Oswe, leko ko na kaya kayo ngening aldoyti, ing kamarinaya na ning pangayalipan nyo, Hepto. Kabang kakampula, Gilgal king kapataga ning Jericho, pigselebrande ing Paswa, king kabingyanan ning kalabing-apat ng aldoning bulan. Kabukasan na ning Paskwa, tikmanda, ing mumuna ng pupul, king kanahan. Tinape alang lebadura, at single trigo. Tinukbang ng mananabo, ing mano, at manibat na kanito, enalami ka atin pa. Manibat king panahon na ito, may nga nala king pamangan at tinubo, king gabon ning kanaan. Ing amano ning Ginoo, pilasan nyo at subukan ing kaya pa ning Ginoo. Pasalamatan ke ing Ginoo, kapilan pa man, labi ko etok ng pupuri king Ginoo. Ing Ginoo yang pagmaragul ko, makiramdam kayo at tumula, ikong mayayalipusta.
miabi ako ing Ginoo. Miabi-abi tayang puryan ing lagyuna. May nalangin ko king Ginoo at peki batana ko. Karing sablang kakong takot, dinigtas na ako. Lumawa kayo king Ginoo at tumula kayo, at kayo mipakarini. Ing taong maliligalig king Ginoo minaos siya, at ya pekirandamane, linigtas ne king sablang dosa na. Pamamasangibat, king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Ing minumang mabibye kang Kristo, metong yang bayong lelangan, alana ing sadya ng pangataw, mibayo na ing lubos, ing Diyos, yo ing makirapat kaniting sabla. Gewa na kaming kakalugurano, king kapamilatan ng Kristo, at tildwa na kami, bangawan lang kakalugurano, ring tao. Ing panaral mi, yaiti, ing Diyos, at yuyo kang Kristo, at tinuring ning kakalugurano, ing tao, at kelingwana, ing kasalanano, at pikatiwala na kay kami, ing ikalat miyo, ing balitang iti. Uli na niti, at yu kami keti, bilang pekakatawa ng Kristo. Ing Diyos, ya mismo, ing mamaus kay kayo, king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundo kayo, king Diyos. Eya may kasala Kristo, dapat alang-alang king kekatamong ikakayap, tinuring newaring anting makasalanan ng Diyos, ban kayagong na, maging banal tamo, harap ng Diyos, king kapamilatano. Ing amano ng Ginoo. Sabihan ko, tatang ni kasala ko king banwa at keka. Ing Ginoo mantabi kay kayo.
Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Linapila kang Yesus, ding dakala talapanyang iblis at makasalanan, ban makirandam. May bubulungan laring parisewa ding talaturuning batas, ngara. Makisalamuhaya ing taong iti, at makisulo ka ring makasalanan. Nga sinabi ng Yesus, kareliting talimhaga. Ating metong nga taong ating adwang anak kalalaki, nga naning bunso, tatang, ibiya mo na ka na ako ing mana ko. Tinitna na ning tatang bandina, karing adwa ng anak. Kay ba't ning mapinanayaldo, ing bunso, pisali na ing mana na at mintaya king marayong bansa. Darla na laring sablang ayablina, karina na ginasus at sinira ding pera na king ewustong pamibiyebye. Inyang agasus na langan ding pera na, may kamaraguladanog king bansang ita, at may lipit siyang emonano. Inya may kipagobraya king meto nga taong mabandi king bansang ita. Pepapuntanin iti king baryo ban manyese babi. Buri ng pakabsyan ng sarina, agyang karing bungang tanaman, akakanandaring babi, dapat alang minye kaya. Yang apisip-isip na yung kabilyana, nga nang may kabala. Karakan na ipos tatangkot, sawa-sawa lang pamangan. Kabang ako, mamamatay ko king danog keti. Magbalik ko ang tatangkot, sabihan ko, tatang, may kasala ko king Diyos at keka. Na ako karapat dapat mayaws pang anak mo. Ibilang mo na ako mong metong karing ipos mo. Nya tinalakad at migbalik ang tatang na. Maraya pa ikit na ning tatang na at tutuyang merunos. Nya may muli yang sinalubong kaya. Kinawal net penuma nga na ning anak. Tatang, may kasala ko king banwat keka. Na ako karapat dapat mayaws pang anak mo. Dapat sinabi na ning tata karing ipos na, mamalagwa kayo, dalayay kening masanting diling imalan, at ipasulod siya kaya. Pasuluran niyang singsing at sandalyas. Kunan niya ing pataba na biserong baka at patenye. Mangantamot magsaya. Huling ing anak kong iti, metene dapat silubli ang mebye. May bating niya, dapat may yakit siyang pasibayo. At may gumpisa lang migsaya. At sukanita king marangling anak apangane. Inyang pauli at malapit na king bale, may karandam niyang tigtigan at terakan. Inauseng metong karing ipos at kitnane. Naning malilyari keti. Pekibat na ning ipos. Di natangya po yung kapatadyo. Pe papatening tatangyo yung biserong bakang pataban. Uling yung kapatadyo, may balik yung mabye at alang sakit. May muwaying pangane at bisang lungog. Nyarinwal yung tata at inarune. Dapat sinabi na, sinuyo ko kaya kayo, kilog ding dakalapan banwa. At kapilan man, era kayo, pepaso kalalog. Agyang misan mo, ko din ng biserong kambing, bang pagtawan ko la rin ka na akong kakaluguran. Ngayon mong di natanging anak yung yan, aminyira, king kaya kayong pibandyan, karing babaeng magtinda, king lamanda. Kaya papateye pa, yung biserong bakang pataban. Nga na ning tata, anak ko, kapilan man kaya bera ka. At kaya ka, yung sablang bandi ko. Sukat tamang magsaya at tumula, huling ining kapatid mo metene. Makanyan man sino biyang mebye, may bating ya, at may yakit siya. Ing mayap ng balita, ni kakatamang kaligtasan. Mayapayabak pa si bay po. Bagay kayo po yung ka na akong susulod. Lalo ko atang menuling na. Balamera bagay rin matuling yung makapink. Siyempre po yun itong yung karing liturgical colors. Green, white, and po rin kaya violet, red, yan. At ining pink. At ini po kasi sisimbolo na yung joy. Na susunod niya naman po ini every third Sunday of Advent, tang Gaudete Sunday. At uling ka rin, asahan tayo tang pangabait na ning Ginoo na joyful expectation. Ini tula. Ini po, naman magpasko, pero magpaskong pangasuding niya, susunod naman ini in joyful anticipation.
ning pangasubli ng mebye ning apong Ginoo. Nya tula pa rin. Tula, itang kasabikan, itang pasibayo, namnaman, pilasan, tibulayan. Aliwa mo yung kasakitan, kamatay ng Ginoo, itang pangasubli ng me, ing peka puso't lamanin kaya katang kasalpantayanan. Pero sulod niya naman po ini, bala mo, bayo tayo duban itang mas detailed, at dinana ng kasakitan at kamatay ng Ginoo, bala mo mangisnawa tapang bagya. Actually po, dapat ating mapila na tanamang kenyo, kaya bulaklak. Kasi busalin kaya katang pamaglakbe, kanitin panawuning pamagpenitensya at pamag-abstinence. Medyo mo mangisnawa tapang bagya. Uling kay Badnanini, mas matinding sakripisyo na naman. Ing daratang Holy Week, lalo na yung Good Friday, ito niyang abe, fasting. Fasting. Nya ba ito? Bala mo, mangisnawa tapang madala. Bala mo kanya ining pink, ining tula. Kumatapang buwelo para kanini. Dapat yung katlo po, dindam tayo kayong ebanghelyo, no, mga nanay metong anak, maging masisabuntok, pero may mas masyarin at nagbalik yalob kang tatang na. At itatang alang sabi-sabi tinggap na yung anak na, ining suoy na anak, ining pasaway anak. At iya pang mas maswelo, iya pang mas masaya. Bala mo yung peka masayang diling tatang kimabilo pa yato. So ini mo naman po, ipaganakan na yung tula ni nga pong Ginoo, potang magsisi tamo, potang magbalik kalubing meto nga taong makasalanan. And kaya po, may kailangan kang nung aminan mo yung kasalanan mo, kay asawa mo, kay kaluguran mo, pota muaya kaya kaya, pota isakwil na kaya. Atin pong makanyan Pero pangaras po kay nga pong Ginoo, taman dapat magadwang lub, taman may kailangan, kasi ni pining larawan niya ning tatang ang mapamatawad at malugod ka rin anak na. Nya, inipin po, sana may kailangan at magadwang lub, magsisit, magbalik lub kay nga pong Ginoo. Ating Diyos, palagi makasadya na katang patawaran. Makanano lamang kabayat, karakal, katindi rin kasalanan tamo. Alayang kasalanan, enaag yung patawaran at enaag yung linisan ng Diyos kay katamo. Amen? At inipong kay katang ebanghelyo, ang Diyos, metong yan talaturo, tuturuan na nakatamo. At adwa mo namang paralan ng para mabiyasa tamo kapamilatan ng amano o kapamilatan ng experience. Hanggang kembiyatan po makanyan tamo. Ang kaya balo tayong metong nga bagay, uling tiro de kaya katamo, kapamilatan ng salita, ng amano. Di mo 1+1, tiro de rin teachers. With kaya pakanta, with demonstration, through words. Pero nang kay tayo ababaling bagay kitang words through experience. Nya po tang kay pulo mo ring aliwang magobra. Roman pegara ng king eskwela. Pero balurang gawan timo magmasun la mag karpintero la o kaya mag-electrician la. Nang kay through experience mo. Tanto kay Tokiya, kareng gagawa makanyan, lawe-lawe ya mo. Kabira may biyasa ya through experience. Adala po tang atilang paggawa kaya, trial and error, po tang kaya, babalo na, mababihasa ya, through experience. Pero, nang kaya po ting bagay-bagay, na agyang nano pang pamanuroon, king kapamilatan ng amano, bala mo mag-registering tuturo. Bala mo intindihan. O bala mo hanapin, ing tuturo mo, durog pa keng bato. It falls in a rocky ground, something makanyan. Kita pong makadistino ko pa talang, king Candaba, 2 years old pa yata yung panganin ng Myung, kanita, 2 years old pa, malatiya pa, 2 or 3. Nang malikot na, lakad-lakad na king kumbento, patang kayo na namangakit ng busbus, papalob na yung taliri ng makanyan, at ikit ng Myung yan, susulot na yung anak na yung
susulot nining anak ing taliri na karetang outlet. Pwede yan pakikahitang kay kita. At itang special child kit. Ay, tabi ko na. Manguluya. Yes, anyway. So ito po, so susulot na lang rin. Pati karang outlets, karang kuryente. Kanya sasabihan ng MS, susulot yung gamat mo kayan. Makuryente ka, manasakit ka. Ano siyempre, ito, naman natin dyan yung anak kita, na nang makuryente na anong manasakit. Hanggang kita po minsan, may tagumpay yung anak, sulot na yung taliri. O nanong silot na ka rin, may ground niya yung anak. Naman, siguro may bigla yakin pang-ground na. At mag-umpisa kanita, susulutan din outlets. He learned his lessons the hard way. May biyasa yung anak, kitang mas masakit na paralan. Sasabihan na naman tatang, hindi nga naintindihan. Pero niya nga ranasan na mismo, siguro kanita naintindihan, nga pala babawal na akong tatang ko, makanyan pala yung malyari nga na. And he learned his lessons the hard way. Ini pong kakatang ebanghelong yun, tayo nga kakit ko kayo ng bunsong anak. Ini man may kulang keng panalala, pamanaral, pamanabili na yung tatang. At ini man may kulang keng pakamal, lingap, sese, kaniting anak na. Malugod siya, pati ka rin ipus. Pero itsurang yung anak, makabuklat ay isip. May desisyon niyang kawani keng pamilya na anyaran kang tatang na yung mana na. At itatang malugod siya. Well, nung yung tula mo yan, yung makakayap kaya kasigi, tsyo na ka rin keng gustong edad. Binyera, yung mana na. At yung anak, kay ba't na nga pamisa ding mana na, itangayabli na, yung inasus na. Nang kahit yung taong biyasang gumamit pera. Nabalong gasusan din pera na. Ang kaking may gisan la rin. Nung ginasus, basta well spent. Kaya English nga na, ginasa na anticipation. So siguro kayong luho, kayong pamagpakanyaman, makanyang meto ngayon kayong meto nga kayo na hanggang kayong may gisan yung titingayabli na at may kasakit siya niya makanyang minisip makipag-obra at kayong pa makipag-obra na may lubya kayong manyese babi at karin darano piyarigoy nga anak buri na sana itang takananda rin babi itang ati sobrang prutas sabsabana na naman o yung itsura nga ba. At karin na po ay sipisip, ing yaman ning die, king bale ng tatang na, ding ipus, akalupa ng ini, bala mo ipus siya, ni minsan nila may ranog, ni minsan nila may kasakit. Well, taken care of la po, kan tatang na. Anya, makanyan, bala mo, kining anak. Hanggang dela na ini, karin niya pa mo may gising at may masmas. Karin niya pa may biyasa. At he learned his lessons, life's lessons, the hard way. At makanyang tamo puputang kay. Then kay, agyang nano pang sabihan da kaya katamo, iaral da kaya katamo, king kesyasan tabutok. Pasyas tayo pa rin mali at baluktot tamong gagawan. Hanggang king misa na do, ita, kalupan ng anak kayo ni, atuklasan tamong malipin pa rin kaya katamo. Karinta pa may gising at may masmas. Makanya na po rin malulong kayong bisyo, kayong alak, kayong sugal, kayong drugs. Potang melulong la, ita karinda pisip-pisip, anang kasakit luwalan. Pero nang kay karinda may masmas at may gising, may tauhan. At nga may kaisip. May kaisip. And they learn the life lessons the hard way. Kaya katamo po, tayo naman may bisyo, pero itong darandaman tayong aral tungkol kayong kapatawaran, mamatawad tamo. Pero ang kayo, masasta puso, masasta mo dug. Bari tayong pasakitan pa itang taong inumamay ka pa na sakit kaya katamo. Until na impalang sakit mong lubay ni, itang kamwa mo ngayon apektado yung kaya kang kalusugan. Hanggang mga tas kapresyon o pati rin aliwa mong blood chemistry tas lala naman, uli nanini at kanita ka rin asip-isip may masmas na tutupin
mas maulagay mamatawad at karing may gising at may masmas at mamatawad. Nya inipuy tamo ne so adang paralan mababiyasa tamo 2 words 2 experience at potang kay makalungkot abalo tayo pa mabiyasa tapa the hard way. At nga pong ginuko siguro makanya nakatanto turuanan through his words being proclaimed king balang sisimba tamo pero nang kay yang itama sa stabuntok so he allows na itamo we do it our own way. Anya potang kay po nung itamang gagawa ng tuturo na, ingutos na, panabilin na, patangkay, pupulan tamo naman ng pamagkamali tamo. At karintapa mo may gising at may masmas. At kanako po, what matters most is whether abalo tayo through words or through experience or the hard way, ing maulaga, may gising mo rin, may masmas mo rin, may biyasa mo rin. Huling ito po yung pake na ning hapong Ginoo. At ikayo po, sanang mas buriyo, you learn things the hard way or by mere words, mabiyasa tana. Siyempre po, alam tana mo kita ng simple. But then, na naman po, waling nang kahit talaga, bunga ning kakatangkilan ng pong karupukan, talagang lilihis tamo, kokorba tamo, magmasastangan buntok, maging pasabay tangan. Pero makanya man pong ebanghelyo pag nakay kay katamo, agyang may kamalita king desisyon tamo, may kamalita mo king pinili tamo, agyang ginulot tapo keting tutunan nga pong Ginoo kay katamo. O hining pagkanakaning ebanghelyo, ing hapong Ginoo ang palagi ka rin, bang tanggapan na katamo at patawaran. Ing mumunan diling magsaya, palagi, king kaya katang pamagbalik loob, pangamasmas pangagising king maya patustu. Alang aliwa ng aliwa ang Diyos. Amen. Ganyan po kaya katayang ipasiyag, kaya katang kasalpantiyanan king Diyos, sa malugod kaya katamongan nga ta sumabi, sasalpantaya po king Diyos, ipang paintutu. Natang Jesucristo, ang anak ng bugtong, aginuta mo, tinagwiking upaya, ning banal na Espiritu, dinasala ng upayang Poncio Pilato, ipako king krus, mete, nikot-kot, ipaya ka rin mete, king kadungal do, silabiyang mebi, iba't ka rin magbalik ka naman keti, sasalpantayan ko, king banal na Espiritu, king Santo, king kami sa mga king Santa, ang batawad na rin kasalanan, king biyananganga, adon taming pamakikasando para king kaya katang sarili at para king mabilo kayato, king ipang manaya kaya katamo, nga tamang manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami pakaluluan. Para karing tawan tamong ginulot, karing karelang pengari, at karing karelang pamilya, ban atuklasan da ing lugod at panalala, karing taong ating malasakit, at manano sanang karing sarili da, mumunang pibale-bale, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing bulagsak a Kristiyanong ginulot, karing karelang pisamban, ban ing mapamakalulong Ginoo, ipakit ni karela, ing dalan pabalik king balena, ipanalangin ta king Ginoo. Para karing misyonero, reliyoso, magobrang alang bayad ang masisiralo, pauli ring kapag subukan adaralanan daw, maging tunay na sanang sugong Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami pakaluluwa. Para karing manalig kaya katamo, king kaya katang pamanalastas kapatawaran, kapatawaran at saw, ban ela mabigo,
at maging karapat-dapat tang mayaws, anak ng Diyos. Ipanalangin ta, King Ginoo. Ngeni po advanta mo, ing sarili tang kapagnasan. O Diyos sa ipami, parati kayong manalig, king kaya kang pakalulu, at paniwalan ming alangkupas mo kayong panayan, at matulang tanggapan king lugod mo. Parati mo kami naman sanang tatanggapan, agyang potang magkamali kami, kapamilatan ng Yesu-Kristong ginumi. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipanglubos mayupaya. O Ginoo, iyang pangmilaking altar mo,
Deti ngay na magdalang-alang hanggang kapaldanan at mapakumbabaming ipanalangin king deti mo rin papaliran mo lang ganap ning kapanyamban keka at mamunga lang kaligtasan para king metoyato tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi ang ginuman tabi kaya kayo itasyo ring puso yun pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunepin karapat dapat ang pon matulit, sukat ang pong makakabos, in puriyan ang pong pasalamatan da kakapilan man ang pon nukaring manoy pa, Diyos sa malugod ang pong maganaka. Bamo lang ibay kalinisan na puso ring anak mo, may yapan mo yung kinudong panahon, ang makabukod, banking panahon na yan, iwaksira ka ring puso ra, ing marok akayong yungan. At supilan din, ing may lalong lugod, karing bagay nilipas. Kanita lalira ng balong pakamalan ang pong pagkapinitan, ing makasawag king pangakabos da. Ulinita ka berin sablang anghel ang pong banal, ikamingan parang alanda ka, halamtok ng ngamingan pupuri. Ikapining banaloy pa, iking sibuling sablang kabanalan, rinitay panigapumi, itugtog ming espiritu mo, antimayin titi pangambon, karatingayin ni, ban pabanalanan at para kaya kami gawa na lang katawan ng pondaya, ng ginuming Yesu Kristo. At tatandaan mo pa, kanitang beng ni pagpaksilan niya, at bayin ako sang lubdinaw ng biyana, king panay lasa at kamatayan na, kinuha niyong tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Piraso ni adinwang iti karing disipulo ng anak, kunan iti ikaingan at mangan kayo kaniti, huling iting katawan ko, amidawon para kaya kayo. Baka niyo mo naman kay baning hapunan, kinuha ng kalis, pasibay pepasalamatan na kat pinuri. Dinwang iti karing disipulo ng anak ko na iti kaingan at minum kayo kaniti. Huling iti kalis ng daya ko, ang daya ng bayon pong alang hanggang tipan, ami bubuo para kayo at para karing sablang tao. Ban kanita may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti king pamigaga na kayo kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasagpantayanan. Gaganakan niyo, mapamakadulong pa, yung kamatayan ng po ng pangasabi ng media, narami kaya kayo ting tinapin, yung biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, yung pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo,
at sumuyo keka. Iti nga, ikami nga sanang misulusulo, king katawan ang pondaya ng Kristo. Tipunan na kami nga timong meto, uning banal Espiritu. Ganakan may uib pa, ing banal na kapulungan mo, ang makalaganap king meto yato, ban may ganap ing ilugod. Kambenong Francisco, ing papami, at Florentino, ing obispo mi, king sablang pari ang pondiyakono, at sablang susuyo, king banal na kapulungan mo. Ganakan mula naman, ding kapatid mi, amino na ng pepay na, king pihong kapanayin ng pangasubing mebye, lalong tanasuyo mong, yamong Paul, kambenang Rodolfo. King pakalulo mo, idala mo na din sablang mayawang labi, kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kami ngan. Gawan mo kami ngang karapat dapat magkamit king biya lang hangga. Ban kambening mo na Birhen Maria, Indoning Diyos. Kambenang San Jose, ing esposo na. Kambening mo na apostol at ding sablang banal, ami bebe, kalugod-lugod keka. King kekaban ding panawon, apuryan, ampon apaligayan da kasana. King kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan, kambenan pong kayo, kaguming banal Espiritu, sablang parangalan pong ligaya kaya kawo Diyos, ipang lubos mayipaya, manggaman king alangangga. Mapaminto king amayin talapangabos at miyubog king banal ng turo nga tamong ining mga ngas manalangin. Igabos mo kami kisablang maroko pa, malugod mong ipagkalut, ing kapayapan king panawon ni, bangking kasapan ing pakalulo mo, may timawa kaming parati, king pamanalipan ing kasalanan, at may kabyos kaming alang kasasakulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ng pang pagsadyan ni, ing panatangamit mong ligaya, ng tarapangabos ming Yesu Kristo. O Diyos, sa ipamig inuming nga si Kristo, sinabi ng kaling apostol na, ing kapayapan nalakpan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mula sana babalik din din kasalanan ni, nanimpansinan mo yung kasalpantian ng banal na kapulungan mo, dahil may pamayapan ng pampisan netongan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibiyang pang mag-ari, manggaman king alangangga. Ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Yan pang tayong hining wagan, kapayapaan king metong at metong. Kapayapaan, kakaingan po, kapayapaan, kapayapaan.
at maganakatamong gining kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ninyo ito, ngon tamong kimbirana, kanitin banal ng komunyon. Ginoon, ay kumatampang tanggap ka, dapat sa Diyos niya, mana mo, sumayag na ako.
Manalangin tamo. O Diyos, ikaing babiyasala, karing sablang taong may babait ketiking yato, pasalan mo lang iniring puso mi, kingaslad ng grasya mo. Baka kaming misip parati karitang matampa at makaibiyatula, king dibinong kamanan mo, at alaburanda kang mipnong katapatan. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pagka mo po, ang tutuking parokyal Seasons of the Cross na maganap po this coming Friday, April 4, first Friday. King San Jose Matulid, 4:30 p.m. po pamitipon ketang boundary ng San Antonio, Tanejero, at San Jose Matulid. At balagya pong magumpisa, ang manalangin pamibulay, king dala ng krus nga pong ginu, itang 5:15 p.m. Okay. Kaya ba't po kumpisa na ng bayan, kaya pong daratang April 9, Wednesday, 5 p.m. onwards. So, reta pong kay alis once a year po, yabil tayo sa rin mo para kaniting kumpisalan. At kay ba't walang paratang yaping kaya katang piyesta, niya sasabi tayo ng preparation kaniti, at ito pong kaya katang fundraising, then yung kaya katang raffle tickets, sa king parokya, grasang magbalik kaya ka sa 100 pesos lamo po, available na po kare CPC, pong mandated organizations, kini pong office. Sana po kumakayang, diyan kumakayang mga 50 ang pong 100. Sarili po. Ila pong gamitan tang panggas para kendar tang piyesta, dahil po sumobra, mga timpong utang kini, pamayad talang utang. Okay. At in raffle draw po, kanyang April 30, kibat na ning 5 p.m. Novena Mass. Kini tayo po gawang kining kakatamang bayong develop St. Benedict's Garden. Thank you po. Ang ginuman tabi kaya kayo, ido ko yun na rin buntok yo at maniga po kayong bendisyon ng Diyos. O Ginoo, baligdan mo na rin mamahus ka at patukuran mo na rin may na magkalam kang biye. King kapamilatan ng matadang sala mo, karing lalakad king alino ng kamatayan, at idala mo na rin ang liligtas ng pakalulo mo. Ibat ka rin sa blang debakan, ban miras laking taluktok, ning pekamatas akayapan. Tiyado miking kapamilatan ng Kristong ginumi. At bendisyon na kaning Diyos sa lubos maipaya, ingin pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, mayari ning kakatang kapag masusya na mayatana, luguran tayong Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Lakal po salamat, at maya po oras, kaya kaingan po.